Dami ni debatan na sumurong siyan sa luhu na roha. Ima na mga ramoti, ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus, Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hata na hinahulungan di bagasan Jesus Kristus. Selama hari Minggu madihita sa luhu na. Ia jamita dihita sadarion ima di minggu pasapulualuhon dung Trinitatis. Di hari Minggu Parjolo di bulan Oktober. Di hari tolu Oktober sadarion dihita. Ia hata ni debata ima sian buku ni surat tuhalak Heber manang Ibrani. Sian bindu dua memuka sian ayat sada ro di ayat opat. Songonoma di sini gabi ojahan ni jamita dihita. Jahama dibaheni naing mamuba gomosta maniop hata naung tabigei unang tung di baorhot kita. Ay gari hata na hinatahon ni akasurusuruani gari hokdo jalana sa pangalaw siyon doho hatoison mangalap pamaloson na hombar. Tagamo maadong dapot haporusata molo tatawison haluaon na sa godangi pola do tuhani makatahosa di mulanai jala momos di pasahat akan na umbege sa tuhita.
Ai doho do de bata maka tindakon marhite-hite aka tanda doho halongangan doho ragam ni pambahenan hagogoon nang marhite-hite ton di perbadia na sinagihon na guru lomoni rohana ido sahana damang dahoday nang sudehi tanah pungu dison di hari Kamis na nenggro 7 Oktober tung marlas ni roha mahita mamestahon hagogo ni huriata HKBP 110 tahun 7 Oktober jadi huriata tahunon 45 marsanga magor ni tuhatai dihita naong 110 tahun ojak barita naulii naing mauna kita mabaor dibuan arus ni portibion songon nanido ni panura heber makin naing magomos tatiop unang gabi dohot hita mabaor tu akka ajaran-ajaran na membahik kita gabi lomos alay lam ojak mat hita songon topik di mingguan tidak ada keselamatan lain selain keselamatan nani parade ni Tuhatta Yesus Kristus. Alan ima marhita jamita sadarion dia raho kita asa terus hita setia mengikut arus ni hapur siok taido arus keselamatan haluaon nasian Tuhatta Yesus. Jadi sehari-hari di hari Kamison 7 Oktober itu tahe tanggal 7 sadarion tanggal 4 ya taktong mahita mencintai huriat HKBP walaupun ada arus sedikit-sedikit alai hot mahita di bagasan hapor siaw na tugu. Selama ulang tahun ma di huriat HKBP na bulun. Alan marhita turpukon adong sada tudosan ima bahwa ada satu jenis ikan yang mempunyai keunikan. Karena selain dapat berkembang biak di air tawar atau di daerah pegunungan, ia dapat pula hidup di air asin, manang air laut. Setelah dewasa, ya, jadi setelah dewasa bisa dia hidup di air laut, manang na asin. Ima ikan deke na niguaran na ikan salmon. Ikan salmon ini bisa hidup di air laut dan bisa hidup di air tawar, di pegunungan. Tetapi ketika dia bertelur dan berkembang biak, ikan jenis ini akan melawan arus. Yaitu melawan air arus untuk kembali ke habitatnya, yaitu kepada air tawar di daerah pegunungan. Meski dia harus bersusah payah, bahkan berusaha untuk melompat air. Apabila airnya menurun,
dia harus berjuang untuk melawan arus air. Di dok Musa di sini tidak jarang sebelum sampai ke habitat asalnya, ikan salmon ini dimakan oleh binatang lain, yaitu binatang beruang. Jadi ikan salmon dapat menempuh jarak lebih ratusan kilometer. Dia terkadang bisa mencapai daerah pegunungan, bahkan seluruh tubuhnya harus terluka. Nah, justru di Sima, ikan salmon itu berani melawan arus, mendapat keselamatan. Dan barulah ketika dia tiba di tempat habitatnya, di tempat kembali ke habitatnya, ikan salmon itu bertelur dan berkembang biak. Jala ikan salmon taboto dorate, ikan yang banyak vitaminnya, proteinnya dari seluruh ikan. Jadi memang tidak ada di Indonesia. Tapi itulah kenapa ikan ini sampai mahal, karena dia berani dan hidupnya bebas, dan itulah ciri-cirinya, dia berani melawan arus. Idona didok ni turpukon, nangtung di bawah hoki. Dungi muse taringot tu turpukon. Adong mamuse gombaran di ita bila sebuah kapal terbawa arus. Mungkin karena patah kemudinya. Atau kalau ada kapal terbawa arus, mungkin juga mesinnya mati atau layarnya rusak. Molo songonon na terjadi ahama nabui masa. Bila saja kapal itu akan ditenggelamkan gelombang besar, atau bisa saja dia terdampar di pantai yang tidak diketahui, bahkan akan menabrak karang. Maka kapal tersebut akan terbawa arus dan sangatlah terancam mengalami kecelakaan. Ya dorata BG ya teh. Soalnya tadi di bonani taunon bahwa kapal bisa terbawa arus karena mungkin ada sesuatu yang membuat dia ya ditenggelamkan, manang tenggelam. Apalagi pol pesawat. Bila itu pesawat, maka tak ada yang selamat. Damang doh dainang ahaman naing dohonon di turpuko marhite na dua na masanakin ima turpukon didok supaya kita jangan terbawa arus. Unang tung di bawah hok kita. Ay boy do godang na boy mambaor hok kita. Ya, waduh do, adong mana piga, namambay mu barohata. Didok di ayat tolui muse nakin. Tagamo ma adong haporusata molotata wison halwaon na say godangi.
hado na boy meletar belakangi manangahado bocirna olo akaruas olo hita gabe di borhon akan nama saya supaya jangan jemaat Heber terbawa arus. Tuhita sadarion pe di pasaha tuhita supaya kita tidak terbawa arus. Molo tajaha buku Heber memang dah dong di patorang ise do panura ni buku Heberon. Misalnya molo sian Korintus di pabawa do surat na tinongos ni Apostol Paulus tuhuria Korintus, Efesus, Galatia, Efesus dohot tu aka selanjutnya. Alai anggo Heber dang di patorang di si isa dosa sitongna panurat ni buku Heber adong namandok si sean ni si Paulus, adong namandok si Paulus sendiri. Tapi antara dua ini memang tidak ada yang pasti penulisnya, tetapi ada yang mengatakan bahwa surat ini ditujukan kepada jemaat na marugamo Yahudi. Memang sebahagian ada seperti tulisan dari Apostol Paulus, tetapi dang naina gabe tabahas manupa ni rakna daong alena pasti tona ni surat Heberon ima lau patoguhon haporsiaon na pinasaha tu halak Kristen na sian halak Yahudi na tinggal di Roma. Ahana masa hati hai mereka sedang mengalami penindasan dari penguasa dan dari pemuka agama Yahudi. Dan sebahagian sian nasida juga muncul beberapa ajaran-ajaran naso sitong poda haliluon naso sarombang naso sesuai marhite hatani Kristus Yesus. Sehingga mereka banyak juga yang murtad. Nang mula mo itu agama nasida agama Yahudi. Ima agama nasida nasian opung nasida na jolo. Tidak sedikit dari mereka yang terbawa arus mengikuti tawaran godaan iming-iming sian aka kaum penyiksa. Jala adong do naboy nasida tarihot terbawa arus mabaor doho nasida porsea jala mengikuti ajaran-ajaran sesat sehingga mereka jauh dari Tuhan. Oma naik kota kas di podahon tuhita sadarion supaya kita tidak menyanyiakan di hata Indonesia, supaya mereka jangan menyanyiakan molo di hata Batak di dok naking disi manoison ima dia tolu molo tatoison haluaw na segodangi, supaya kita tidak menyanyiakan ima di hati Indonesia, supaya kita jangan menyanyiakan keselamatan manoison haluaw ni naung tajaloi. Contohna tabay majorupani asa unang tasia-siahon unang tatoichon naung pinarade ni debata di hita haluaw ni. Contohna muse songonon di jolota
Di jolok tani ngomong manang di meja makan ngadi parade si panganon si inumon si tua akana tonggi. Ya. Ngadi parade tuh hita rupanya. Tale mangan mangan. Ngadi parade be si panganon natabo di hita. Alai Roma hita mandok. Dak pola inang. Dak pola amang ngabutang behami. Dak pola. Api ro parjabui mandok. Tole ma ngalo ja inata mga lopon. Alak kamu ma. Daw inang daw. Mulak mahami. Alai. Dak sa dilaleng nari. Lao mamusena. Halak na ron natin ito bagas tayo, mga luluy si panganon na asin. Sipsik man na sida, lao. Mga luluy, makanan niyang lain. Hape si panganon na diluluy si Dei, mambahan hacik butuhana. Mambahan manasida marsahid. Nanang dohonan di si, bukankah itu sama dengan menyanyiakan yang baik yang sudah ditawarkan oleh seseorang tuan rumah, mandok asa mangak kita, asa buto kita, asa merdopo gunin na ape, sip-sip tak dang pola. Alay lau hita mga lulu si panganon na asing. Hape si panganon ni, dang mambay kita sehat. Apakah itu sama dengan menyanyiakan? Manucon akanong pinarade. Apakah itu perasaan orang yang baik hati tadi menyediakan makanan tersebut bagi kita sehingga orang tersebut sakit hati? Mungkin di mana gabe kecewa. Tapi belum tentu na taalang na di luar mamba kita sehat. Sehingga yang menyediakan sakit hati. Mana ni dok na dihalak batak dihita adok lupan doan ni ada tahay na ngamang. Acik mulak man menjalo. Hasitan mulak mangalean. Asing dong saya hacik datang mendanggur hon naswada asing doi. Alayon hacik mulat menjalo. Umacitan mulak mangalean. Songonima na pinasaha ni buku Heberon tuhita sadarion. Tuhan Yesus nunga mangalehon haluao ni. Nunga di parade natabui, nunga gabe, oleh bana mengorbankan dirinya, menyediakan keselamatan yang sudah diberikan kepada kita secara gratis. Tetapi ala ni aka pandil aka parukilon, ala ni aka godaan. Gabe olo mahita mabaor. Olo mahita manoichon. Meninggalkan haradeon na pinatupan itu hatay. Lao tu na asing. Karena dia ingin mengetahui. Sa sitong na niyan. Saya adong karena ada rasa ingin tahu. Waduh tutu. Jala alani aka pandelean, aka penderitaan, ujung nama heu hita. Dan belum tentu itu memberikan keselamatan. Nah alai olo do nalaho. Sampai kita lilu. Songonima nanidok na diayat tului
menyanyiakan manang manoison keselamatan itu. Sehingga penderitaan, pengorbanan Tuhan Yesus gabe marisuang. Dan lebih fatalnya lagi, bukankah itu berarti kita tidak akan selamat? Bahkan mungkin kita akan gabedang menjalo surga manang sorga manang hanguluan sisaliling-liling. Alan ima tuhita saluhna adong dong se ditikyo nate songon nama sai amang inang godang do nama baik kita tong mabaor. Kalau kita tidak teliti, kita tidak cermat songon nama sanuai ngate amang inang godang do aka di WA tai, di handphone tai aka berita-berita molo adong di handphone tai amang inang songon nama satu iba pe hea masa doi adong mamasuk rupani notifikasi atau pemberitahuan di WA di grup tak manang di handphone tak isina songon nasomal tabege rupani ada satu berita pemberitahuan salah satu yaitu berita ulang tahun salah satu bank yang menjanjikan bonus. Lalu kita mengikuti apa yang diperintahkan di berita ini, yaitu kita membukanya dan kita pun mengikuti langkah-langkahnya karena menurut kita itu sangat meyakinkan. Namun saya juga pernah mengalami seperti itu. Alayau ragu do. Tadi waktu hadiah-hadiah. Akhirnya saya kirimlah ini kepada seorang saudara nih ngom majorupani nakarejo di bank. Toho doon. Karena kita juga kurang yakin tadi waktu beritai. Roma, kebetulan dia di bank, dia bilang gini, itu hoax, itu inang, tidak benar itu. Tidak lama kemudian, saya bukalah di berita Facebook, news Facebook ya, adalah teman yang membuat pengumuman di laman nih Facebook nai didok mak songonon. Jika ada orang yang menghubungi nomor ini, tolong jangan dipercaya karena profil saya sudah dibajak. Itu teh yang manginang jojo di masakan sonah ya ta'alami. Jika ada yang mengatasnamakan namanya ini, jika ada yang meminta sesuatu, jangan dilayani. Ido kana manginang alani ima di zaman now, di zaman tadi pertikianon, banyak orang yang sangat pintar memainkan isu-isu propaganda dan membohongi banyak orang supaya bisa terbawa arus. Untuk meyakinkan orang supaya bisa diperdaya. Alani molo dang cermat hita, molo dang jelas hita, dan tidak hati-hati, maka inilah yang akan bisa membawa kita tangis-tangis mahita. Amang ada songonon ngahu baembe ngahu leombe lawa tu bangku setor mak hu transfer mak HP na penipuan.
dari itu hati-hatilah. Jangan sampai ada yang memborok kita. Taruh mobil taringo Tuhan porsiau tahun. Ido nani alaman di gereja mula-mula diperdaya oleh pengajar-pengajar palsu. Idon banda di surat Heberon laho mangalehon poda nasihat bimbingan supaya jangan terbawa arus. Tetapi mari kita lebih teliti, lebih cermat terhadap rupa-rupa pengajaran. Iya ciri-cirina ima naholan mementingkan pribadina. Olan na yang mangahok tudurina. Dan bemurni untuk mengabarkan Injil Kristus. Hola lo papungu-pungu tu ibana, lo manambah aka hamoraon na do. Ima ciri-cirina. Maka dari itu kita mari hati-hati agar tidak terbawa arus. Maka orang Kristen, orang yang percaya lebih cermatlah mendengarkan kebenaran yang sudah diajarkan oleh apostel manang para nabi atau para murid-murid, termasuk rasul-rasul yang ada di dalam firman Tuhan. Alani ima dihita amanginang songon di bagasan bahasa Batak manang bahasa Indonesia sehari-hari didok songonon. Kita harus lebih sungguh-sungguh berpegang pada ajaran-ajaran yang sudah kita dengar. Di baheni naing mamuba gomosta. Muba ibu bukan berarti menjadi muba lapatannya gabi sursar daw. Alai naing mamuba gomos ma. Naing muba ma gomosta maniop hata naong tabige. Ido naking tehe, ya kan? Ayat 2. Ay gari hata nahya tahun ni akasuruan. Gari hot do jala na pangalaw Sion. Ya. Unang ma. Di ayat sadai. Naing mamuba gomosta maniop hata naong tabige. Ya. Artinya janganlah mudah hatop mubah porsyata alai tatio mahata naong tabegi aka berita-berita nasutikos nakin yang memilih kita menjadi orang yang terbawa arus. Tapi marilah kita menilai segala sesuatu, baik model-model perkembangan, ya apalagi taringo tu aka bagaimana kita di zaman teknologi, di zaman di gadget, di zaman ni COVID-19, jangan mudah terpengaruh. Gaya-gayaan aladang marguna dosdui. HP Android ope tuhita boydo mambai kita muba gayat ta rupani. Bolo berani do hita mar TikTok ya. Berani kita juga harus menerima aka netizen. Karena kita yang melakukan, baru kita juga yang harus berani memberikan jawaban. Jangan sakit hati kalau ditegur. Gaya hidup kita bisa berubah. Maka cara berpakaian juga, cara bergaul juga, cara menyampaikan sesuatu juga bisa kita semakin jauh dari itu. Tong dihita saluhu sebanyak apapun berita-berita yang membanjiri kehidupan kita setiap saat melalui handphone,
melalui semua galeri-galeri kita itu, jangan terpengaruh. Jangan. Anggiak mahita saluhuk na amanginang didok dihatan di tuhata, ujilah segala roh, kata firman Tuhan. Seperti ikan di laut, dia hidup di tengah air yang asin, tetapi hidupnya tidak pernah asin. Ikon nasiniraan dari bana asagabe acim. Maka firman Tuhan berkata hari ini, jangan pernah mengalihkan langkahmu dari jalan yang lain. Keselamatan itu sudah tersedia. Haluaon na pinatupan itu hatai, janganlah engkau tinggalkan. Unang toitsam. Alai dibahini naing ma muba gomosta. Artinya semakin kuat maniok hata naung tabigay. Selama ulang tahun di Huriata AKBP Cengkareng bulan November, dan selamat ulang tahun ma di Huriata AKBP 110 tahun. Unang ma muba rohatta toktong ma tatio barita nauli. Amin. Alede bata amanami di bagasan Yesus Kristus saat tuho madagi naktor dinami. Mauliate ma Tuhan nung ngasahat hami tu ari sadarion 3 Oktober jala Maria Instituto dongolu nami di sarihokodo nasa nariko di hami ope sapala nang dipilito hami asa tok hami tutu mamilit harade haluaon na pinatupami ali Tuhan unang ma gabi huto isok kami jala unang mamurahami mabaor ala ni aka na masa di partikianon baik sian desakan ni aka ngolu nami sian bagasan diri nami nang sian luar ni diri nami asa unang huto isok kami haradeon haluaon na pinaradem Tuhan nasi maroham di hami pergugoy hami asa utong hutiop hami hatam asa toktong gabe sada haluaon na manoktong di hami ro di saleleng ni leleng di 7 Oktober di hari Kamison tutu sahak ma huriam HKBP na buloni 110 tahun anggia maunang murah hami mabar di borhon aka hamajuon ni Portibion ale toktong manoktong mahami di barita nauli nang hubege hami jala huriam HKBP Cengkareng di bulan Novemberon hok matong 45 tahun. Manumunumu di ulang tahun 50 tahun. Songon jubileum. Asi maroham Tuhan nang dipertondion nami pa hot mahami setia salileng-lelengna. Barita na masa di huriam marhite barita tikting akan naneng marhasohotan pasu-pasu nasida pos rohana sida masih hahulongan songo pakahulongim di hami ima kasih agape kasih yang tak berkesudahan sampai maut memisahkan so ni madadana naneng tardidi 10 halak pasu-pasu mana torasna lau mangajari dadana ki asa unang murama baor asa unang terikut arus ni akahamajuan ni Portibion talumobi kemajuan di informasi samargogo hami akan natoras mangajari akayanakon na pinasahati. So nguni maali Tuhan na marsahit na hubigi hami sa darion. Ima inang liga boru silaban dirawat di rumah sakit Bunda Suci doho amang saur si hombing dirawat di rumah sakit Cengkareng. So pangidoan ni naposom di Jeremia 10 ayat 18 sembuhkanlah aku ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku, maka aku akan selamat. Sebab engkaulah kepunyaanku. Mulihat ya Tuhan, sadarion upasatami masaluna nasa nanaing si ulahonon nami mamuka arimano goton sahatu ari nasa minggon pasu-pasu hami lau mangalului akan narikok di ngulu nami. Alai saya jumolo ma dului harajau ni debatado ati gorana dungi tambahonon mu ma aka ondeng